Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non akimi lamarjan mate video labam ilitum lang-ik longdap prangpo. Ser Production YouTube channel pen kebonda Kanchi, labangso lamarjan trailer mate promo video kang-elo. Lasi pini ke labangso video aputhak le full detail review lang-ik sinang. To tangte video le start-ik lonang. Labangso lamarjan along cheparjan abangpi pen abangphu atum amen ke lahei henlo. Non nangpachethang nai actress mate arje kemen nai asami, alangli amen ke Mirmili Hansepi. Mirmili Hansepi aphan ilitum labangso lamarjan along alangliphan cheparjan thek longji, mate alanglisi labangso lamarjan along ke actress-iklo. Labangso lamarjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke lalo Prince Engleng, alangliphan sitame ilitum labangso lamarjan along alangli cheparjan thek longji. Kanchi, labangso lunjir kelun abangphu amen ke lalo, non nangpachethang nai singer mate ase kejume nai lunsepo, alangli amen ke Bijoy Lekthe. Alangli methang masi labangso lunjir kelun-iklo, mate a-lyrics mate a-tune ta alang methang mat-iklo. Labangso lamarjan aphan mohor kenepdun abangphu amen ke lalo Basista Hanse, lapen direction kepidun abangphu amen ke lalo Judson Bey, lapen labangso lamarjan mate video labam aphan producer abangphu amen ke lalo Prima Teronpi. Nanglitum labangso lamarjan mo lang-ikji pulote official Ser Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso channel along mesen mesen alamarjan do, lasi nanglitum humri damra subscribe pitha. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen non nangchethang nai actor actress avideo hai lang-ik verite, nanglitum handshake channel busalan subscribe-iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang ta negri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.